moms, for today's video, paliguan natin ang mga batuta. Panda. Tapos si Snow. Tsaka si Mochi. Wala bang batab, kaya ito na lang sa balde. Magbatab sila. Buksan natin yung shower. Oh, ay, si Mami pala yung shower. Ayan. Ayan. Sarap na ligo. Oh, mahulog. Tayo na natin shower. Magbabasa si Mami. Okay. Magbabasa si Mami. Swim. Oh. Swim. Tapos, brushan ni Mami. Yan si guys, tapos si Coffee at saka si Nana. Ligo. Wag. Apat na tubig. Yan, oh. Dali, saglit lang. Oh, wait lang. Kandingon man mo, oy. Kandingon. Di naman pala kayo aso, kanding pala kayo. Oh. Ay. Hoy. Nana, wala pang shampoo. Wala bang shampoo? Oh. Wala pang shampoo. Wala pang shampoo.